Ti dabba shɛba kpuɣi paɣaba ka bɛ mini paɣaba maa chɛ taba ka di nyɛla dɔɣim zuɣu bɛ bi karim paai. N ku lan baŋ nira ŋan dunia ŋɔ ku lan baŋ ma ŋa ba ŋa ba ti yuli wum ma, amaa ka yom baŋ yɛla lahiya yɛlo ko wum. To chɛ ka ti a zaŋ paɣibu ti binnamdi zaa Duuma, ŋun nam du ka galisi, ŋun ti mina zaasa nyɛvili ka tom pahi ti alaafee di yiko puuni ka ti a kana ti ʒini ʒii ŋɔ puuni ya ti zaŋ anfaani din beni zaŋ tin ya ka yi di. Ʒii ŋɔ ka ti pili yuli boli Inside Tamale. Man ŋun mi gbubi ʒii ŋɔ ka di chani n yuli m-booni Abu Mu'az. Zuŋɔ mi ti niŋla katari ti malila asanza niri ti duu ŋɔ puuni ka ni yi yɛri saha shɛli kam maa ʒii ŋɔ maa di chɛ n-kantiŋ pam ka ninvuɣ maŋa nyɛ ban tiri li zaŋsim. Lala zuɣu ti niŋla saha ka niŋ yiko ka Lamashɛɣu diɛma na be ti duu ŋɔ puuni zuŋɔ nti tabili Hudu Andaratu ka sokam zaasa mi o Shamsiya. N gahila nuu boli ba, ya bi kpɛna ka ti zamzam yɛtɔɣ shɛli din ku beni din nyɛ dini. Di niŋ ka a yi nyɛ bipuɣimbila maybe ka yɛn bo doo yili ʒini bee ti ku kpalim li lala a yɛn bo doo yi ʒini a mi a yɛn nyɛla do so ŋun pun zani biɛhigu ni ka maybe ŋun pun mali binshɛɣu kam o mali yiko ni o niŋ kam bee a ni pili ni ninvuɣ so ŋun na dii ka yiko ka a mini o build the future together. Lala yɛtɔɣa ŋɔ maa ka m bɔri ni ti yuli. Di zuɣu ka n gahi nuu boli bɛ niriba ayi ŋɔ, ya bi kpɛna ka ti zaŋ lala anfaani ŋɔ maa n-zaŋ zaŋ tin ya. Di zuɣu chɛ ka n niŋ ba marahabi kpɛhina. Kpamba yi marahabi. Ti kuli muna. Chief, ti niŋ zuɣusuŋ domi zuŋɔ n-na nyɛ a tuuli ka a kpɛna duu ŋɔ puuni. N suhu ni yu ni a yɛli ma din niŋ A ni pun yuli yuli ti program shɛŋa mi so far wula ka a nya ka chandi maa chana? To n gba kuli yɛn paɣila Naawuni ni ti ni ʒini lala ʒii ŋɔ maa zuɣu suŋ n-nyɛli ni n ŋɔ bini m-be biɛhigu puuni chana ka bɛ ti lihi ni a gba zaa tu ni bɛ bola saha hankali shɛli m-be lala biɛhigu maa puuni m-bala maa. To a ni bɔhi bɔhi shɛli maa nyɛla wula ka n nya program ŋɔ ni be sambani ni? Di nyɛla binshɛɣu shɛli nir kam ŋun monitiri lala programs ŋɔ maa ka shiri bɔri ni o mali o biɛhigu zali di yɛn sɔŋ o mi. Shɛŋa beni a yɛn ʒimi ka lihiri li ka nya ka bɛ ŋme naŋgbankpeeni hali nti nya lala yɛltɔɣa maa yɛlimaŋli. M mi ni tooi nyari ka yi niŋdi binshɛŋa bee ka n tooi lihiri yɛla pam nyɛla tib dundɔna yɛltɔɣa. Di wuhirimi ni kaman yi malila shili bee lala ʒii ŋɔ maa malila shili ni di sɔŋ salinima ka bɛ dundɔna viɛla. Bɛ mali niriba pam shili ka bɛ tooi ʒi biɛhigu maa puuni ka ka yɛlimuɣisira pam. Yɛlimuɣisira din ku tooi kɔŋ amaa ka di lee bi galisi. Shɛŋa beni ayi kamani a ni pun yɛli ma a yi wum lala ʒihi maa shɛŋa a yɛn nyami ka bɛ yɛri paɣaba di tumi ni o be ŋɔ di tumi ni o be ŋɔ bee shɛli a ti moli ti shɛli ka bɛ yɛri kamani paɣaba ni pali bɛ sambana ni n-zaŋ bɛ maŋ pa tahapona zuɣu ka bɛ yɛri shɛŋa beni din piini li ka yɛri din tu ni paɣaba maa gba zaa che lala binyɛra maa shɛm so bɛ shɛba beni bɛ yi wum bɛ tooi mali li tumdi tuma ka shɛba beni yɛl shɛli zuɣu n-che ka o tooi be lala yɛlli maa puuni ni pa shɛli o ni nya li o ni che li so ni ka o wum lala binyɛhiri maa n-nyɛ hankaya shɛŋa ka nya ka ban maŋ be lala ʒii ŋɔ maa puuni so n puhiya pam ka paɣi Ti gba paɣi chief ti paɣi so tuuli chɛ ka ti ku kpe ʒii maa puuni tuuli chɛ ka n kpalim maa sani ni zaŋ yɛltɔɣa shɛli zaŋ sɔŋ ŋɔ maa a kpahimbu puuni paɣa ni yiɣisina ni maybe o bo daliri ʒini a ni yuli maa di yi niŋ ka o yi pili ni do so ŋun na ka yiko ka o mini o zaasa di wahala ka Naawuni ti niŋ doo maa yiko mini paɣa maa yi nya do so ŋun mali yiko ka o mini o yi beni ankwa din ka abarika mini anfaani tooi zoogi. So a yi lihi a ni bɔhi bɔhi shɛli ŋɔ maa, lala bɔhigu maa nyɛla din tam yɛli yiŋga zuɣu. Di yi niŋ ka Naawuni suhibu be di puuni bee ka di galisi, di zaaha viɛlimi. To di yi niŋ ka paɣa mini doo ka bɛ pili ka di nyɛla bɛn dila wahala ka ti tooi nya lala ʒii maa ʒini. Ti nyari pam ka bɛ pili lala ʒii maa kanna ka lala biɛhigu maa ti shiri tooi zani viɛnyɛliŋga n-taba ka di chaŋ gɔbili. Ni yɛli ni ka di chaŋ gobili maa ka Naawuni niŋ ba katari din pa shɛli ka paɣa maa daŋ nyabu. Amaa bɛ zaa daa dirila lala wahala maa kanna ka paɣa maa ti daŋ nyabu. Paɣa maa ni daŋ nyabu di yi niŋ ka doo maa bi suhi Naawuni bee ka paɣa maa gba zaa bi suhi Naawuni ka shintɔɣu yɛn nya o, a yɛn nyami ka o pa gbubi doo maa ka di ŋmanila kamani ŋuni n-dɔɣi doo maa. So a yɛn nyami di niŋ ka doo maa ka suɣuri o bi ʒii maa bee nani bi mi daa pilimi ni bi zaŋ lala ʒii maa kana n ti naai ka di nyɛla bi zaa nyɛvi n yɛn naai so din ti kpalim soli ni di saha lala wahala maa bahala yuli maa amaa so ŋun nyɛ anfaani because bi daa diri wahala maa kanna ka so zuɣu ti tabili so ka o nyɛ laɣari to ti lahi kamina yi niŋ ka paɣa maa pili ka di nyɛla Man bɔri ŋun pun mala. So ŋun pun mali maa, o ni kpɛri na maa, wula ka lala niri maa yɛn lihiri o? Lala niri maa yɛn lihirimiya, a din pa shɛli, di niŋ ka Naawuni suhu bi kani, lala doo maa yɛn lihirimiya, din pa shɛli m buni ŋɔ zuɣu ka paɣa ŋɔ kpɛri na maa. Doo maa ni bi niŋ zuɣu suŋ bee paɣa maa ni bi suhi Naawuni, doo maa yɛn gbubi o ni gbubiri shɛli ka di ŋmanila kaman a yi da baa naamiri gɔrim mɔɣu la. Hal di wum baa maa n yɛn sahiri o mi ni o gbahi taa. Di saha paɣa maa gba zaa ni bi lihi paai o buni ŋɔ zuɣu ka n ti kpɛna maa buni maa na bi nyɛli ka ka suɣiri o o gba zaa shiri yɛn yimi. Di saha nimaani shee lala ni bɔri binshɛɣu maa di bi niŋ. So bɛ zaaha malila bee di zaaha malila di yaɣa shɛli din yɛn mali anfaani ka mali din bɛ mali anfaani to ti kamina bi piliya kanna ka doo maa gbaagi bi daa ka ka doo maa ti gbaagi to nimaani shee di zooya pam ka dabba dii bi tooi yɛli ni o yɛn nahinla paɣa maa to luɣu shɛli polo paɣa maa ni ti yɛn nyɛ ka di ŋmanila kamani doo maa bi niŋ viɛnyɛliŋga ti o, o bi niŋ fair ti o nyami o ni ti bɔri ni o bɔ support zuɣu. Money maa ni ŋma bi na ʒini pun niŋ fair. Amaa di kanna doo mini paɣa ni di wahala di kariya ka doo maa niŋ paɣa maa n bahi ka amaa ti ku tooi kali kamani ka paɣa mini doo ku be biɛhigu puuni n diri wahala din pa shɛli paɣa maa laɣiri maa nyabu sababi yɛn dola doo maa doo maa ŋun yɛn sacrifice n chɛ wula ka biɛri maa binyɛra shɛŋa niŋbu ka tabiri sɔŋ doo ni pa shɛli ka paɣa ti pa ti nya lala saha maa ni di yɛli ni kamani bi zaa ni bi suhi Naawuni maa paɣa maa bi lahi yɛn tiri doo maa jilima bɛ yi pu paɣaba pia kamani ban mini ban mala o mini doo maa n di wahala ka o nya bee o pun malimi bɛ yi pu lala paɣaba maa pia kamani niriba ayi bee niriba ata yɛn tiri doo maa jilima amaa bɛ yi pu dabba pia o malimi bee o mini paɣa maa n pili n bo kamani din tooi yɛli kamani niriba anu pirigili bɛn gbubila paɣa maa viɛnyɛla so ti lahi kamina kamani lala laɣiri maa shee yi yiɣisirimi kanna ka bɔra bee ka doo maa pun mala ka paɣa maa kuni o yiŋa binshɛɣu shɛli ka doo maa nyɛ paɣa maa ni ka paɣa maa ka binshaɣu mi bi ka o yɛn bo o maa pɔi ka paɣa ti yɛn yɛli kamani n yɛn kulila doo ka doo maa mala ni pa shɛli paɣa maa lihimi ni kamani o kam paai doo maa a nya di saha paɣa shɛba gba zaa mi beni o di mala ka o yɛn lala bini maa labi nyaanga bee di kpi ka bɔri ni o nya ŋun gba zaa yɛn mala ka bi tooi sɔŋ taba ka lala biɛhigu maa chaŋ so ni maa shee kamani ni di pun yɛlila di gba zaa viɛlimi di yi niŋ ka bi shiri understand binshaɣu bi mali chani maa amaa bee bɛ bi gbaagi lala bini maa viɛnyɛla bɛn zaŋli kanna ti paai luɣu shɛli polo ka ŋun bɔŋɔ yɛli o n laɣiri ya ka zaŋ di kpɛ ti business ŋɔ maa puuni a mi ka ti lihi luɣu shɛli polo kamani bin yɛri kamani daabiligu yɛltɔɣa bɛ dii bi advice ni a paɣa bee a family a nya because di niŋ ka i niŋ laa bini maa chana paɣa maa bee doo maa to n laɣiri ya ka zaŋ daa kpɛ bini ŋɔ puuni di to ni n yihi li din tooi niŋ ka ŋun bala maa bi mali laasabu ni kamani o yihi lala laɣiri maa o din maa ni kpi saha naŋgban kpeeni kara maa o yihi li ŋun bala maa pa lum maa a nya so ni ku yɛn yɛli shɛm nyɛla ka pa biɛhigu n chaŋ tooni ka paɣa maa nya ka baŋ ni o ni kundoo maa n kurimi ni moto ti tooi ʒini hali n ti nyɛvuli tariga ka laɣari amaa ti yɛn bomi n sɔŋ ti maŋa ka lahi tom sɔŋ ti bihi so n ni ku bɔbi lala yɛltɔɣa maa shɛm so ni labina a sani a ni da chaŋ n labina a sani paɣa n nya. Nyin ni mali di experience bee di feeling gariti n ni yɛn mali shɛm. A ni ʒiya ŋɔ bee maybe paɣa kam ka a yi yuuna wula yɛn nyɛla a suhu ni yuuni a yɛn kuli doo ka di nyɛla Naawuni ni pun baligi ti so bee a suhu ni yuuni a pilli ninvuɣ so ka understanding be yi sunsuuni hali o yi ku ka yiko ka Naawuni ti larigi lala doo maa. To alhamdulillahi rabbil alamin ti paɣiri na so ŋun nam ti ka ti ti alaafee ni yaa ka ti zaŋ na ni ti ʒini n lihi yɛltɔɣa shɛŋa din chani biɛhigu ni ti paɣiri lala naa maa alhamdulillah to a bɔhigu maa niŋ viɛlim pam man nyɛla paɣa yɛltɔɣa ŋɔ mi yaa tamla ti paɣaba zuɣu di zuɣu yɛn zanila paɣaba zaa zaani ka difɛndi ti maŋa Naawuni ni nam sokam ka o hankali bɛ di ko maa domi ninsal maŋmaŋ pun bi paai pia and ka Naawuni pun nam ti ti bi paai taba so a ni pun bɛ biɛhigu ni ka chɛ ninkura ni wubisi a shɛm a yɛn mila biɛhigu maa din pu paya paya shɛm so ka doo bia ni Dagbaŋ kuri doo daa yɛn kpɛ paɣa o yɛn chaŋ n ti vihi paɣa maa gbunni din nyɛ shɛm ni o ni ti yɛn bahindi shɛm wɛda o yɛn kpɛ o mi ka o nya ariziki o yɛn kpɛ o mi ka o bahi yoli o yɛn kpɛ o mi n-dɔɣiri yinyahi o yɛn kpɛ o mi n-dɔɣiri jɛra bee binshɛŋa binshɛŋa so Dagbaŋ kuri maa bɛ daa vihirimi ka kpuɣiri paɣa ka di zaya ni naa malila paɣa so bela o kulila naa ka paɣa so mi tu ni o kuli afa ka paɣa so mi be ni o kuli nambo lana ka so mi bɔri ni o kuli ligiri lana ni yɛli shɛli ŋɔ ninkura ni wubisi ti di yɛltɔɣa ka chaŋ ti pili ŋɔ amaa ti generation shɛli ti ni ʒiya ŋɔ ti bi lahi doli lala bini maa ka kpuɣiri taba so ni bɛ yɛn chaŋ ti kpuɣi ti ba nim maa saha maa ka yɛn kana ti kpuɣi ti generation ŋɔ din ka n fɛ ni ti bi saɣi taba bee ti bi paai maa to me man ni yɛn kuli ni kuli ŋun na yɛn bigini ni kuli ŋun na yɛn pili di saha ŋun be average life n bala ŋun na yɛn pili dini n nyɛ dini o yi ka ka Naawuni mi bi mɔŋ o ni o tooi kana ti gbani a laamba tiŋa n niŋ nambɔɣu ka bɛ zaŋ a ti o a dalirilana m-bala a ni tooi kul o ka a zuɣu suŋ tabili o ka o nya chief di pun yɛli nimaani a ni tooi lan kuli do so ka di jihi o zuɣu. Di saha so ni tooi ku mali ka a kul o ka di jihi o zuɣu ka so mi ka ka a kul o ka a zuɣu ka di tabili ka o nya liɣiri because ti generation ŋɔ ti bi vihiri ka kpuɣiri paɣaba so di niŋ ka n kula ka n timsi n bin mariga ka a yi nya liɣiri a ni value ma a ni ti ma jilima hali di yi ti niŋ daliri ka di zaya ni a tumdi musulinsi maa ni nyɛ shɛm dama bɛ yɛn ni doo kpuɣim paɣaba anahi ka Dagbanli lee naan tooi kpuɣi gari anahi so di ti zaya ni a kpuɣi paɣaba anahi a ku bɔri n zaŋ silimiingi na ka o ye salima chinchini a ni che ka o baŋ ni n ku sola n bini maa n kpaai ku ti bee mukuru ŋɔ maa ka m mini a beni halli ka a ti pa nyɛ so ka nyin zaŋ a salima chinchini na ni a ti kuli ma maa. A ni zaŋ a nyaɣanyaɣa shɛli kunna maa, di pa shɛli man ka nyin kpe kaman ŋmaai ti a ka a zaŋ nyaɣanyaɣa maa kunna ni a ti fuh o maa. A baŋya? Amaa di yi niŋ ka a chaŋ ti kuli ŋun pun mali, ŋun pun mali ka a chaŋ ti kul o, wada o pun mali paɣa bee o ka paɣa? One, o pun mali paɣa, a bi mi o mini o paɣa maa ni pili shɛm. So di expectiri ni o yu a mini o paɣa maa equal. Because din tooi nyɛ ŋun paɣa so mali tuuli ŋɔ ŋun o mini o pun pilimi n kana so di expectiri ni a mini o yurilim nyɛ yim. Di pa shɛli yura yura ka o daa yi baŋ o yɛn niŋ shɛm n kabisi o nyinyaha ni ka di niŋ ka bi ŋmaai ka nyɛ mi kanna ka nimdi pali fridge. Nim shɛli a ni bɔra ka a bɔra noo bee naɣ nimdi bee bimbo nimdi ka n ni tooi piili n niŋ a ni bɔri kɔnɛnɛ shɛli ka claimira ni a mila duɣibu gari wayijira. N yi yɛn niŋla ʒe kɔnɔɣira ka o di ka o nyahi yiligi ka o yuwa no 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 di ku tooi niŋ lala. Di ku tooi niŋ lala. Di zuɣu to me ti zaa ni pun pa yim maa n paɣa kpee ŋun ni tooi wum li. Ka ni nɔɔ ni ŋun ku chaŋ ti kuli faralana ni di tum ni a kuli laɣirila ka o pampira n-zaŋ a n-diri o maŋa n-nyɛ loori maha Land Cruiser nim mini bimbo nima ka a kpe n-taɣi din ni ka sokam yɛli ni zaɣila paɣa n-chani ŋɔ. Amaa ti yi chaŋ ti pili grassroots di ŋmanila di mali ti sɔŋsim ni girima ni alaafee zaŋ ti ti paɣaba ka a nya jilima ni tibigimsim. So to me, a ni bɔhi ma m-bɔhi shɛli ŋun yɛn zani m-paɣi taba zaa ni yɛn yɛlimi ti yi pili ŋun na ka di so ŋun pun mali ba shɛli ka o yɛn ni chim booni nɔhi. Ok. To chɛ ka n suhiya ka guui nti vooi kom ka labina. So a ku be luɣili kam ka yuuna Garikom TV zuɣu m-bɔŋɔ. Ka n suhiriya kadama yi chamiya ti follow yi ti page maa ti be on Facebook. ka be YouTube ka be eh, TikTok TikTok maa n tooi follow ti YouTube maa ka subscribe ti ti YouTube channel eh, Facebook maa gba zaasa ka follow ti ka like din ko yɛn chɛ ka saha shɛli kam ti bahi program you will be the first person to see it eh, ka di anfaani shɛli din be di puuni di chaŋ kantiŋa ti ni labina. Eh, so ti booi kom maa ka labina eh, eh, chief na nyɛla ŋun be duu ŋɔ ni ti tabili shamsiya chɛ ka n yaa teeya n liiga shɛli ni ya ŋɔ maa mankind exclusive wear nima bana n tima li maa saha shɛli kam mankind nyɛ ŋun tiri ma nɛma ka n ʒiini ʒii ŋɔ puuni di zuɣu di ku niŋmi ka a gba zaa be kantiŋa bee yoma ka bɔri liiga suŋ ŋɔ n ti tabili jinjam hali namda nim gba zaa o nyɛla ŋun kɔhira a ni tooi contact mankind ka o zaŋ paagi a na bee ka o wahi o ni be shɛli polo don mankind nyɛla ŋun be shishɛɣu a yi mi sooja paɣa baa nyin dee yi ku yaɣi bisikɔ toori biɛla sooja paɣa baa maa be nimaani ka a yuli a nuzaa zuɣu di nyɛla a yila nyiŋkpali polo kanna a nuzaa zuɣu ka mankind boutique maa be di mi nyɛla tiŋ puuni ka a yi n-chana di be a nudirigu zuɣu ti yɛn yiɣisi ni zaŋ mankind namba zaŋ ti di niŋmi ka a nyɛli ka di niŋ a viɛlim pam a ni tooi kooli o ŋɔ maa ti tabi ti beni ni din kuli viɛli gari ŋɔ nim maa n ti tabili kom ŋɔ maa Vena nim active water n bala maa ka bi bolli ni sports water lala sports water ŋɔ maa Vena nim yihili na ka di viɛli pam di ku niŋmi ka a niŋ a fiiliri wumsim maa ningbuna ni ka a ku bo kom ŋɔ maa nyu a yi nyɛmi ka a daalaafee labina viɛnyɛlinga luɣuli kam kom ŋɔ din ni tooi kpɛ hali a mini a paɣa dooshee di niŋmi ka irin yaa maa kana a yi ku nyuli a ni nyɛmi ka yɛ chichibili kana bɛ ni bi zaŋ binshaɣu malli ka di ʒiya ni di yɛn taala maybe dabilim yaa n ku yɛn kana ka a ni tooi chaŋ a ni bɔri shɛm n ti tabili di nyɛmi ka a guurimi jim puuni ka yi bɛ ya polo yi zaaha ni tooi nyuri kom ŋɔ maa di viɛli ti ninsali pam di zuɣu di niŋmi ka a yi bɔrili saali ni a dan chaŋ ti kɔhiri a ni tooi chaŋ Tulon Ghana Company Limited Vena nim main depot n bala maa a ni tooi chaŋ ka bi ti kɔhi zaŋ ti a di mi niŋ ka a yi bɔrili one ŋɔ maa bee paaki ka a ku bɔri a yi kpɛ shitɔɣu kam puuni bin kɔhiri drinks a ni tooi nyɛ ŋɔ maa n pii chaŋ ti zaŋ ku a bukaata to so chɛ ka ti labina ti ni yɛri shɛli ŋɔ zaasa paɣa a yi yiɣisina maybe di tumi ni a kuli do so ŋun mali liɣiri bee maybe ŋun yɛn bigi ni a bi kpahim ka a yɛn doli bigina maa din ti nahim nyin paɣa ŋɔ a yi kuli nyɛ bɔɣu mahali ŋun yɛn nyɛ bɔɣu mahali ka zaɣisi ka chaŋ ti doli tulim. Aai ka bɔɣili zaa maha bɔɣili ni tooi ku doya ka kuriminjira be bɔɣili maa ni bee tambaɣinsi amaa a nyɛla kom ni be di puuni hoo ka yɛn tɛhi ni di mahimi ka a mi la di mahimi bee ka waɣa vandigu be di puuni a yi yɛn naan kpe di puuni bɔhim a ni vala so ka bɔɣili zaa maha di zuɣu a yi kpaŋ a maŋa n gba zaa tɔri a maŋa ka bi niŋ lazy kamani a pa viŋyaɣili na ka yihi kamani n ku yihi a yɛ chichibili Naawuni ni nama ka zaŋ yɛ shɛli ti a maa n gba bo ka doo maa gba bɔra ka tabiri sɔŋda ti shɛli ka n yɛli a shi shɛli a nya nyin paɣa ka vi nyaɣili ka a yi dan yɛn tabi sɔŋ a ni daŋ a yi dan laɣiri nyabu because. Paɣa ŋun ni kpuɣi hali baanjira o yɛn kɔhimi amaa doo malila o business. Of course. So why ka nyin yɛn bɔri bɔɣu mahali ka ku tɔri a maŋa ni a bo? Nyin din ku dam tɔri maa maŋa ka doo maa tabi soŋa. So dini n-chɛ ka paɣaba pirigili kuli doo ka di ŋmanila paɣa maa daŋla nyabu ka chɛ doo maa. Because paɣa maa ni ni o ka vinnyaɣili ka bɔri ni o gurigi o maŋa n-kpuɣi bindirigu ŋɔ biɛɣu ku tooi neei ka ninsali bi di. So a ni nya ʒiishee viɛlli ka m maagi a maŋa m-baŋ chɛrigi maa kpahibu, a bindirigu yɛn hiitimi ka niriba chɛri bindira ka kanna ti diri a bindirigu maa. Ka a yidana maa tooi sapɔɔta ka di chaŋ tooni. Neen yɛra paɣa yi ku kpuɣili o yɛn kɔhimi m-bo biraan naɣin naɣinli n-ti li yuli. Ka niriba guui doli li. O yi daa yɛn ku tabi o beli o nyɛla liɣiri. Amaa a ku tooi neei biɛɣu yooi fan ni a kɔhi fan ka nyɛ laɣiri. A mi ku tooi yooi kikaa ŋɔ bahi ka a ni maligi ka a nyɛ kpa suŋ ʒe ni a kala biraitira ka nyɛ liɣiri. A ku tooi nyɛ di liɣiri. Hali doo maa yi ku yɛn ni o ni taba ka wuli o ni taba zali soli. O ni taba zali soli ku tooi taba yina chaŋ paagi a ni bɔri destination shɛli maa. Ka Naawuni tom niŋ binshɛɣu ti paɣaba pam ti bi kpahindi li. Paɣa yuuri gari doo. A yi kuli doo yili ka Naawuni yɛli ni ʒinimi ʒinahigu di yi ku chana n-ku chana biɛhigu kɔbigu puuni kamani paɣa shɛba ban kpi ka chɛ bɛ yidana bɛ bi galisi. Di ŋun ku nyɛ unfortunate event once a while ka di tooi niŋ. So di yi niŋ ka a nyɛ vinnyaɣilana ka di zaya ni all the time a nyɛla doo n-diri ni baɣa lɔha ka a yi dini maa yi daŋ ya ŋmaligibu ka bihi maa yina pɔra. Sa problem ba. So di ku di bi niŋ advisable ni nyin paɣa deei duu doya because of a yidan mala. So like a ni yɛli shɛli ŋɔ ka di niŋ ka nyin paɣa ka a kuli doo ka doo maa pun mali ka Naawuni yu ka o nyɛvili daŋ Naawuni mari saha ariziki shɛli din beni maa mini a bihi No, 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 no. ariziki dira. Jɛrili m-bala din naai ku zaŋ 10 million n-ku zaŋ sɔŋ ka biɛɣu neei ka a naai bɛn zaŋ li niŋ business. Di bɛn paai bakɔi. A kɔŋko puli gba hoo di bɛn paai bakɔi. School fees yɛn yɔrila lala laɣiri maa ni. Bɛ neen yɛra yɛn bela di puuni. Ŋunkam bɛra. Din yim na di puuni. So a yi pun bi bɔhim laɣiri maa di yi paai yuuni di kpaŋ di maŋa. A ni wurim di zaa. Di naai sharp baleema paɣa biɛɣu kam o bɔrimi ni o lookiri different. So din kpalim laɣ kara nɛma yɛbu ni din kpalim so nyin din ku nyami tɔri maa maŋa di yi ku be wula tɔri ma chɛ ka wali tɔɣu yiya. A yi daa mali maa ka wali tɔɣi ya pahi a yi daa mali maa ni. A nya ya? A maŋmaŋ yɛn enjoy la biɛhigu maa. Ka sɔhi biɛɣu ni ni yɛli shɛli ŋɔ ka doo maa sa ti ŋmaligi ka chɛ a mini bihi maa ka bɛ bi vili zuɣu. Ka a maŋmaŋ gba zaa chɛ vuɣu ŋmaa maa zali bihi maa ka bɛ gba yiɣisina ti tuɣi li. So ni yɛn understand a ni yɛli shɛm ŋɔ, hali di ku niŋmi ka a nyɛ bukaata kura ka yi ku lahi liɣiri lana ku kpaŋ maa maŋ n-gari. Bee maybe di ku nyɛla a gba ni kuli suŋ o ka yiko di zaaha ku nyɛmi nyin paɣa di dii ʒiya bɔri ŋun pun mali di tum ni nyin maŋmaŋ gba zaaha kpaŋdi a maŋ ni a nya ok. Paɣa tuma n jɛrili shɛli n be n hankali puuni a mini paɣa kam puuni ka laa jɛrilim maa be mi dini n nyɛ dini man ʒimi yaa ni ku kula ka a yɛli ma ni like n di yina n ti bo ni n ku do duu ka nyin bɔri na n ti tiri ma n po Naawuni chɛ a. A mi paɣa kam zuɣu puuni ka laa jɛrili ŋɔ be bee n ku ka n ku kula ka a yɛli ma yaa Ni n do duu kamani n yaba Naawuni zo ŋɔ nambɔɣu afa n jura. N ya paɣanim maa zaa bɛ daa nyɛla kulli. Bɛ daa dola duu. Afa n jura n kpi n-naai ka o paɣaba pa yina ka shɛba baŋ o paɣaba. Bɛ so daa bi niŋdi binshɛɣu bɛ daa kuli bela duu. Ka ni musulinsi m-bala ni di bi tu ni paɣa yina ka do so ŋun pa o yidana ka o nya o. Musulinsi m-bala ti bi ŋmɛri di naŋgbankpeeni amaa ka ti generation ŋɔ. So man zaŋla lala bini maa n ku zaŋ n bobi n maŋa n ku read n hankali hali ka di ti ŋmani ti generation ŋɔ paɣa ya ni o bela jɛrili n bala. Ba issue maa nyɛmi kamani doo ni mali paɣa ka bɔri ni o dooi ka o bɔna ti yuli o di dolila nyin doo ŋɔ a tɛha ni ni nyɛ shɛm a understand laabu zaŋ kpa musulinsi maa ni yɛli shɛm a understand laabu di dii bi ʒimi kamani a yɛli paɣa be duu ka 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 n ku doya ka bi niŋdi binshaɣu hali a paɣa ni tooi be yiŋa ka bi chani luɣu shɛli polo and still ka o engage in business Ɛhɛn, ka di understand tumda. Ɛhɛn, ka a gba zaa be luɣu shɛli polo n-niŋdi a bini. To ti funfuŋɔ paɣaba ŋɔ mi, doo ni yɛli a lala, hali nyin bee lee ʒiya ni a ku bo business shɛli niŋ, ni a yi daŋ yɛli ni a doya ka yooi kikaa bahi a maŋ zuɣu ka a kala pa taba, ka ŋɔ ni ku bɔra shɛm ka o nyɛra li. But in the first place, I don't think lala dabba ti beni zuɣu, I don't think kaman doo ni saɣi yɛli o paɣa ku doya. Nyin ku doya ka n yiri ti bɔri na ti Ti daalifa nim ŋɔ bi pirigi li laa n-nyɛ ba. So chɛ ka n kpɛna yɛtɔɣa o ni yɛli shɛli ŋɔ di shɛŋa beni di mali daliri. Di daliri maa nyɛmi doo ni tooi ti o paɣa laɣawɛsira ka paɣa maa bahi li yoli ka o maan labi ti o ka o bahi li yoli ka o maan labi ti o ka o bahi li yoli ka o nyɛ ti nyɔni ka o yuli yaa ni o doya di nyɛ laɣadira ni tira o ni tiri o di shɛŋa beni lala n nyɛli Di nyɛ laɣa dira maa ni taa amaa n ku lahi zaŋ laɣari niŋ zaŋ ti a ka a bahili yoli a nya ya so amaa kamani di dii bi zooi pam ka doo dii bo paɣa ka a ka yɛn o doya of course a ti nyɛli ni ku pala kamani o ni yɛri lala afa nim maa afa nim yɛltɔɣa maa amaa kamani Dagbaŋ doo bee kamani ti ni ku be shɛm ŋɔ a ni bo paɣa kana a yɛn bomi ni a yi nti kanna ka nya ka paɣa maa gba zaa niŋ binshɛɣu ka wuhiri ni lala bini maa tabiri n Di sɔŋ pahiri a yi zoobu a lala puuni. biɛhigu maa puuni maa so n ku kpɛla yɛltɔɣa Okay, okay, n labimi na a sani maa gba. Kama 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 a nyɛ musulinsi ni be luɣ shɛli polo ti kpuɣim li kama Saudi polo ŋɔ bɛ paɣaba bi yiri chani luɣ shɛli polo ti niŋdi binshɛɣu dabba maa n-niŋda and Naawuni ŋun mi zami daadam kam a tɛha puuni ni a ni zani ti binshɛɣu ka zali ni yɛlimaŋli shɛm lala ka Naawuni yɛn engage a a ni saŋ la so a yi nyɛ doo personally ka yuuni ni a bi bɔri ni a paɣa yina ka so ti nya o ka di ni tooi ti tahi hankali shɛli na dabam towards a paɣa maa ka di nyɛ musulinsi zuɣu ka a shiri yɛli la Naawuni zuɣu Naawuni ni dihi a mini o hali gba ka hali ka a sa ti kani ka lala paɣa ka o bi di ka o bi di wahala. Dama n yɛri paɣanima ŋɔ bi so bi di wahala. Exactly. A na Din bi yiɣisi. But a ni yɛli shɛli ka n Ti saɣi ti a generation nya ŋɔ ka n ti yɛri ŋɔ. generation ŋɔ nyɛmi. Ti generation ŋɔ ka n Ti yɛri ŋɔ. maŋmaŋ tɛha ni Naawuni bee ni maybe binshɛɣu kam puuni ti ni be ti zilisigu bahi pahila di puuni so di gba n tooi tahi so ti generation ŋɔ yɛltɔɣa ka n yɛri maa so man lihimi ka laa bini maa ka di ŋmani di tabila jɛrili. N mi generation ŋɔ maa mi yini n bɔri liɣiri nim maa gba because yini n bɔri yini n bɔri game boys ban ni tooi n zaŋ a chaŋ ka a ti di bindiri kara ka a ni daa yɛli maa n da foon karili zaŋ gbubila yini noo n bɔri lala ŋɔ. N ŋmana ka ti ti generation ŋɔ ti kpaŋsila alaha di mi ka ka ti zaa mi nyɛ yim so man ni yɛn defend paɣaba man ku support la yaɣali maa. Amaa ka yi lee ku bela. Ti bela amaa man bi supportiri li. So hali a ni nyɛ n zo ka be laa man yɛn advice a mi one a yi bi wum ka n pahi two a yi bi wum ka n pahi three din pahiri four maa a yi kpahimi m mini a zo simli di yɛn vuumi so hali a maŋmaŋ ni ku mi ma a ni kpahindi yi ka zo bee ku yɛn a tiri ma a ni da zo m-bɔŋɔ a ni tooi tiri man ka zo because bɛ bɔri ni a nahim ma hankali ni bɛ bɔri ni n lihi a ka be ka a ni be shɛm maa. Okay. So hali n dii bi kpaŋsi occasions chandi ka shɛli n ʒimi a yɛn ni ti Naawuni yi ti ma n ʒishee ka yɛn niŋ amiriya n niŋ la n nini ni neei ka n ya paɣanim niŋ shɛli ka man n su zabila n ʒini pun luɣili hali ka bi ti yina n ti piligi o zuɣu n sugi o kom zaŋ o kulisi maa ka a pa fiɛbi ka niriba baŋ ni a daa mali li. Di pala a daa ku bɔri ni a zaŋ li yina Ka niriba nya. ka niriba ti nya. Amaa zuŋɔ ti generation ti yɛn niŋ amiriya shee a chaŋ India, n-chaŋ Dubai, n-chaŋ Turkey, n-chaŋ China ni a ti bo nyin dindali maa nɛma maa shee din yɛn che ka so na ʒi m-mali lala nɛma maa. Tatabo. Bɔhimi a maŋa in the first place, dɔn ŋuni ka a kuni maa? Dundɔŋ din ni ka a kuni maa? Wula n-nyɛ bɛ hasali? So a yi bi bɔhi ŋɔ ka bi vihi ŋɔ ka bɔri din be system maa ni a ni niŋ li a ni kuli a ku ʒini a ni yina. Dini n-nyɛ ti bakɔi daamiliyanim ŋɔ, dini n-nyɛ ti goligoli daamiliyanim ŋɔ, dini n-nyɛ ti chira ayi daamiliyanim ŋɔ. To chɛ ka n labina a sani. Chief, ti ni yɛri yɛtɔɣa shɛli ŋɔ maa din ka n di boho maa Taali n ku nyɛli ni paɣa n nyɛ maybe o liɣiri lani n ku boŋo ka mi bɔri liɣiri ka kulo. Di lala bini maa pa taali biɛhigu puuni di lahi pa taali adiini puuni because a yi kana ti lihi bin kali doo ni ti ni o bɔbi paɣa shɛba bi kaliya ti kali paagi a ni tooi bɔbi paɣa ka ni paɣa maa malila buni so paɣa maa gba zaa ni lihi a buni maa zuɣu n tooi kula di ka taali amaa binshaɣu kam zaa niŋdi n tamdi daliri zuɣu o di yɛla yɛltɔɣa shɛli ni piligu maa ha so daa yɛn bo paɣa o yɛn vihimi. Di shɛŋa daa beni di pala bɛn chaŋla afa yiŋ bee baɣa yiŋ ka bɛ ti fiɛ o kanjaŋ bee binshɛɣu. Paɣa ka a yɛn bo maa, paɣa maa malila ma ka mali ya paɣa. Din ka bɛ daa yɛli ni bɛ daa vihiri mi maa, a yɛn chaŋmi nti bɔhi ya nya wula ka paɣa maa ya paɣa daa be o yidana ka labina nti vihi ya nya paɣa maa ma na beni. Ŋɔ na beni wula ka paɣa maa daa be o yidana lala n-daa nyɛ vihigu maa nti naan labina to pumpɔŋɔ bia maa ni zooi ti paai shɛm ka a yɛn bo o maa bɛ fɔŋ maa ni wula ka o be salinima di saha a yi bɔhi lala binyɛhiri maa ka a mini paɣa maa biɛhigu naan pa ka a nya Di niŋ ti a, paɣa maa ma ni tooi dɔɣ o ka o biɛhigu be di kɔŋko ka chɛ o ma. Ka a pa kpe o n-nya nya wula n-nyɛ paɣa maa biɛhigu. Ka a din pa shɛli bia ŋɔ yɛn paala ŋ-ŋɔ yuma ka naan kpuɣi o ma maa halli maa. Shɛŋa beni n yɛn zaŋ li n-kpɛhi na. Ti dabba shɛba kpuɣi paɣiba. Ka bɛ mini paɣaba maa chiri taba ka di nyɛla dɔɣim zuɣu bɛ bi karim paai. N daa yɛli so bia niŋ paɣa amiliya ka a bi bɔhi ya nya bia maa ya paɣa bia maa ma bɛ biɛhisi ni daa nyɛ shɛm ka bo o a yɛn kpuɣi o mi ka a mini o bi ʒini ka o chaŋ. M mi so ka lala nira maa ka o kuli doo 11 years ka bi dɔɣi 13 years puuni ka o kpuɣi puli n dɔɣi ka bia maa labi so gaafara o ni dɔɣi bia so maa lala bia maa nyɛla paɣa bia maa yi daa yi niŋ nyɛvuli ka biɛni ka a kpuɣi o ka o kuna a yiŋa yuma ata ka a kari o o bi dɔɣira maa bi vihi paai Yes. Because o ma daa niŋ 11 years din ti paari 13 maa ni ka o kpuɣi o puli. Ka o kpuɣi o puli n dɔɣi. To lala n ŋɔ n nyɛli a kpuɣila paɣa ka di bɔri ni paɣa maa dɔɣi doo ti a ka bi bɔhi ya nya paɣa maa ma ni daa yɛn pili dɔɣibu bɛ ka o daa dɔɣi. A nya n ni tooi mali zuɣu a zuɣu ni tooi kpɛm nyaŋ lala paɣa maa kamani lala ma ni nyɛ shɛli ŋɔ man daa pula ninvuɣu shɛba ka yɛli ma ni kpuɣi paɣa ka paɣa maa kuna n yiŋa man mimi paɣa maa ni yɛn dɔɣi binshaɣu n bi yɛn vihi ban yɛn mimi o yɛn dɔɣi binshaɣu a Naawuni yɛn ti suhi mi a yi suhi o yɛn deemi to n daa yɛrila yɛltɔɣa tiri lala n zo maa ka n zo maa bi understand ka n yɛl o amaa a yɛn kpuɣi paɣa nyin bɔhim paɣa maa nyin pahi bihi ala ti zuŋɔ dabba ti bi bɔhiri lala bɔhisi maa o man tooi ku niŋ plans n bɔhi paɣa amaa bihi ala ka o mala ka o yɛli a ba mala bihi ala ka o yɛli ka n bɔhi ka nyɛ mi a ma side maa niriba ala ni ka a be n mi o ni do luɣ shɛli polo ni kpuɣi o kuna ka o ti dɔɣi shɛli ŋɔ maa ka n di bɔra ka o bi dɔɣili ka ti ti dɔɣi o ma ni daa dɔɣi shɛli la n taali nyɛ din sani normal normal o ma maa ka o saɣi maa so o yɛn saɣi o ma maa binshaɣu kam o yɛn chaŋmi ti saɣi maybe di nyɛla o ma maa paala age n ŋɔ ka be biɛhi shɛli to nyini ma yɛn shɛli guhiri lala biɛhigu maa bee ka a suhu Naawuni taɣali din bi viɛla so ni yɛli ni pa yɛli lala n zo maa lala ka n zo maa pa yɛli O ni yɛli ka o nya ma ka m bo ya wula? Ŋun yɛli ma ni o paɣa maa m-pahiri niriba ata o ma bihi ni. First maa paɣa, second paɣa, third paɣa. So ka o paɣa maa dɔɣi paɣa piligu n-dɔɣi paɣa second ka na mali pua. M to paɣa ka o yɛn dɔɣi. Wallahi ka o ti yɛn dɔɣi n-dɔɣi paɣa. M to pumpɔŋɔ a ka yaa paai paɣa maa din chɛ ka o dɔɣi lala maa a ni di mali yaa nya o a di yɛn break li mi. Nyin di yɛn taɣi li zali ka di lan tuɣi yaha. So N zaŋla ŋɔ maa kpɛhina maa so a yi nyɛ paɣa bɔra mhm. kamani o ni yɛli shɛli maa ni ka a vuhi maa mm. eh, afa nim malila bin bɔri paɣa shɛba ka nanim mali bin bɔri paɣa shɛba to niriba pam bɛni nanim ni bɔri paɣaba pam naa bi bɔri paɣa ni paɣa maa kuna o yiŋa ka o ni diri nam yaaka zara ka o bi taɣi nam mm. bin tooi yɛli naa ni naa maa yɛn eh, dila nam Amaa paɣa so ka o yɛn nya ka tooi paai lala nam maa, naa ni tooi booi paɣa kam. A bi wum, naa ni tooi booi paɣa kam. A paɣa ni tooi be a nya ka naa bo o. Bɔzuɣu. Ka di shɛli a zaŋ o ti o. Di pala a zaŋ o ti o. Bɛn tooi yɛli lala naa maa yaa ni paɣa ŋɔ ka o yɛn kpuɣi ka paai yaakaza ka o mi be doo yili faashee paɣa maa yina ka o bo o. Ka di Naawuni tuma ni yɛn nyɛli bee? Di bi nyɛ o, di bi nyɛ naa maa, di bi nyɛ o. Chief chief di tiri a puhi di a tuma. Naawuni di bi nyɛ o. Ŋun bɔmi ni o paai nimaani. Okay. Anya kamani a ti daa wum yɛtɔɣa shɛli ka ninkurigu n-daa nyɛ lala niri maa ka ti bɔhi ka bɛ yɛli din chɛ ka o bihi pɔra. O daa bola paɣa m-bo paɣa je ka bɛ ti yɛli ni faashee o tum vi tuma ka naan nyɛ paɣa. Vi tumbu ka o yɛn tum ka o maan labi bɔhi ka bɛ yɛl o n-ŋɔ tuma ka a yɛn tum. O ni ka paɣa maa ka o ti zaŋ o paɣa be doo yili ka duɣiri bindirigu m-mali tiri o bia. Ka o mi ka a ti mali tiri o ka o ti zaŋ o lahi ti o paɣa maa bia maa n-ti pua. So di saha ŋun ŋahingi m-bala. Saha ka o tooi vi tuma ka lala bia maa dɔɣi bia m ku tooi leegi o paɣa ka bia maa chaŋ ka o pa nya paɣaba. Yɛla beni o. A nya amaa o ni bi mi li o kom beni ha nti kpi. ka bi nyɛ paɣa so niriba pam beni lala tuma ni ka bɛ yɛn tum ka mali zani ti ku wumda maybe ka kamani paɣaba yɛltɔɣa ka ti yɛra kamani bɛ dundɔŋ yɛltɔɣa ka ti yɛra ŋɔ ka paɣa so kuli yi shɛli ka lala yili maa ka di ŋmanila di biɛhigu bi niŋ tooi wula ka di bi niŋ tooi maa ŋun ni di tɛhiri ni yili maa ni daa be shɛm ka o be sambani ni maa o ni ti kpɛna maa ka lala ka o nya maa. Yili shɛli beni sorry kamani yili shɛli beni bɛ malila bɛ dundɔŋ maa ni biɛhigu ni nyɛ shɛli a ku nya ka yili maa bia ka o yɛn yi samban ti kpaai kom bahi ka so chinchini o nyɔɣu ni a nya yili shɛli beni a ku nyami ka yili maa bia n-do ku yi sambani ni o ti kpaai kom bahi ka o binshɛɣu kam zaa ha doli ka so baɣa ka o ni so paɣa maa ni ti kuna lala yili maa ni Ka di nyɛla o yiŋa eh, di Ŋun ni daa niŋdi o ni daa shɛm niŋdi ba. shɛm o ni ti kana ti niŋdi li hali ka doo maa yɛn yɛl o. Yili maa nim yɛn yɛl o. Tɔrimi shɛŋa beni di yirila dabba maa sani. A yi bɔri paɣa na paɣa maa leegi a paɣa di suɣi binshɛɣu. Tuna a kahigu Tuna yɛli a kahigu ni ku so n daa yɛli maa na a ti yɛli n daa yɛla wula a pun yɛlli mi. A nyɛla bia n daa pun di wurim It ni means a pun a pun yɛlli. yɛlli mi. Yes. So paɣa paɣa bɛ yɛri paɣa ŋmanila bia eh, paɣa ŋun bɔrimi ni a yɛl o bini ŋɔ di bi tu ni a niŋli niŋmi ŋɔ hali o yi zaɣisi li ka niŋ eh, a Ka bi niŋ bɔri shɛli maa yes. o mi ni a bi bɔrili ka niŋli maa so hali a yi darigi o tibili o maŋmaŋ O yɛn yɛn mim ni tahirimi. a darigi o n-tam di kalinli ba o zuɣu yɛn tahirimi ka lee mi o suhu ni ya o garima yɛlimaŋli Okay. amaa a bi yɛl o N ŋɔ nyɛla n ŋɔ ka o ti niŋ li ka a yɛn taai bahi o zuɣu to nimaani shee hali o zaŋ a yina polo ni A gba bee o malila yɛlimaŋli gara to n paɣa ŋɔ di yɛla yɛltɔɣa shɛli kamani doo yili ka paɣa kuna doo yili n ti doya ni o lihiri binyɛra shɛŋa o yidana ŋɔ ni mala to gafara a nyɛ paɣaba pam ti ŋɔ ni bi miya laɣari ŋɔ di bi dira laɣari ŋɔ di bi dari liiga laɣari ŋɔ di bi dari bobga laɣari ŋɔ di bi dari namda laɣari ŋɔ darila n business bini n daa ti yɛli so luɣu shɛli polo a ti nyɛ ka eh, ka business man yɛli yaa ni o ka one cedi billions dola eh, banka ni o maanila lala laɣari maa sɔŋ ni o zaŋ niŋ binshaɣu so o lemiya o ni yi one cedi lala laɣari maa puuni di bi lahi yɛn paai Shee o lahi bo m-pahi. Shee o lahi bo m-pahi o yɛm ni o ka laɣiri. O mi shiri ka because o ni mali lala nia shɛli ni o niŋ maa faashee o niŋ li. So paɣaba pam ti nyarila zuɣu biili ti yinsi ti dabba ka di nyɛla sorry paɣa maa ni be o yiŋ maa pɔi ka o yɛn kuli doo yili maa di tumi ni paɣa maa yiŋnima. Bi wuhiri binshɛŋa but bɔ paɣaba yɛrimi ni di ti ni ku yɛn kuli doo bee amiliya maa biɛɣu ni neegi bin saɣi so how many minutes n nyɛli lala saha maa bɛ yɛn bɔrila yoma ni bi kpaai kuli n daa yɛli so n tuzo paɣa ti ka luɣi mani n su o a bana shɛba maa mani n su ti ka luɣi so o zɔri ma mi ti luri buɣim ni bɛ daa niŋ o amiliya ka yɛn zaŋ o kuli ba ka ti ʒiya gulo ka o ʒi n duu amaa m ba bihi ni man nyɛ dabba ni laas n duu ka o daa ʒiya ka n yɛri o yɛltɔɣa ka bɛ guhi o je. Ka bɛ ti kpɛna man yaba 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 n-kuli ma. Bɔzuɣu n ti zuɣu paɣa maa tumi ni o wum yɛtɔɣ shɛŋa din tu ni o wum. Ka naan kuli. O suhupiɛlli saha m-bala. Lala saha maa n-lan nyɛ o suhu saɣiŋgu saha. Ti yi baŋ ka n chɛ ka o miya ti tiiri ŋɔ galisiya pam, amaa ka duu. A mi ku tooi lan nya duu. So a ni kuni shɛli polo maa, a yi daa maa ni ti niŋdi ŋ-ŋɔ, ŋ-ŋɔ m-bala, a yi daa maa ti niŋdi ŋ-ŋɔ, ŋ-ŋɔ m-bala, o ti niŋdi ŋ-ŋɔ, ŋ-ŋɔ m-bala. Ka paɣa ka o wum, n-ti paɣa maa wum tima ka kuli. O daa kuli nti pahi so zuɣu. Din ŋuna maybe ban ma ni yɛri bɛ nyɛri neesim. Di nyaaŋa ka o nya taba ka biɛhigu bi niŋ, ka o nya taba ka biɛhigu bi niŋ, ka o ti lahi nya kpee yaha. Amaa ni daa yɛl o shɛli maa, o ni daa bi wum li, o ni daa kuli nti paai shɛŋa maa, o daa bee n-deeri o yɛlimiya maybe gaafara ti yiŋ nyɛla nakuhana yɛli nimdi bee di nyɛla nimdi ka m bɔri ni n ŋubira nti yiŋa biɛɣu kam ti ŋubiri nimdi ka n labi yiŋa. Amaa lala gba ni daa o yɛn baɣisirimi ginda. O ti nya ka n ka yiŋa bee ka n beli ka yiŋa ka o kana ti yɛli ma ka ma ni o bɔri vuri. Yom ka a labi. A nya ti ni neemi ka ti ba nim wumsi ti tizɔpaɣaba ban gariti lala. O yi kuna ka o nya o maybe ka di yuŋ sabigi biɛhisi nyɛ ka a bɔri yili ŋɔ o bi yɛn bɔhi paɣa maa mahi o. O ma maa ka o yɛn bɔhi bɔɣa bɔri yili ŋɔ o pili ni o yɛli ka a leei kuli maa yiŋa. Simple. A nya so kuli maa yiŋ maa o ŋmaligi o yɛn nyɛla so ka laa maa bɔhi bɔhi kulisi paɣa maa ni ka o maŋ ka o yɛn bɔhi ka o nyɛ lala yɛltɔɣa maa yɛlimaŋli ka kpɛri puuni to ti paɣaba maa bee ti manim maa bani n tu ni bi wuhiri ti bipuɣinsi maa pam business di tom yirili mina paɣa maa ni bi pun bi niŋli o yiŋa bi chɛ o mi maybe ka o ʒiya o ni bɔri ni o niŋ shɛli din ka o yɛn niŋ o ni ti pahi doo maa ka doo maa yɛn yɛl o zaŋ chaŋ daabiligu polo di nyɛla problem so nimaani shee ka a nyɛra ka ti paaya so a ti nya ka paɣa doya ka bi niŋ binshaɣu a dolli chaŋ Di pam nyɛmi paɣa maa yi daa maa toomi laɣiri ha ka o ti nyɔni. Ka o kurili. Ka o paya ni o chɛ ka doya. Laɣidira ŋun ti o di nyɛla bɛ shikuru nɛma mini binyahari o ni niŋda. A nya to ni maa shee paɣa maa gba zaa Naawuni ni bi yu o paya malila problem paai ni doo maa because ka lara ka o di bɔri maa. So the topic maa. Saɣim kpɛna dinni kamani a ni yɛli shɛli ŋɔ. N chɛ kaman taari maa o ku tooi niŋ a yubu zaa tahi o. Hal ka di chɛ ka doo ka o ku zala yaa ni biɛɣu kam o niŋdi tira ka baanjira gba ka a ti ku kana ti ni o ti ma baanjira laɣiri. N bɔhi ni ka yɛn ku tooi lan nyaŋ baanjira laɣiri a bini maa nyaŋ ya pam. N-nyɛ nyɔni gun kana nimaani maa. So o ku kpaŋ maa maŋa yaa ka a gba ku niŋdi shɛli bala fiɛŋ. Amaa di zaa man ku ʒimi di zaa ʒimi a yidana maa ni bɔri shɛm n-nyɛ li. Bala fiɛŋ. Lala n-nyɛ li ŋɔ a yidana maa ni bɔri shɛm hoo. Amaa ka ku kpaŋ maa maŋa kamani pumpɔŋɔ kamani chief ni yɛli yɛltɔɣa shɛli a pun bi pili business maa amaa shitɔɣu daguli ŋuna di ku nyaŋa ka gba ku yo provision gba ku zaŋ a taɣali dinni ka gba ku ʒiya n deeri coins di ku tooi nyaŋa di niŋ ka a bi bɔhim deela ka bi bɔhim hairdressing ka bi bɔhim kpaluu bee tuun baŋsim shɛŋa din pahi ka a bi bɔhim li ka mi bi tooi bɔhim daabiligu kamani maa mi ka n yiŋ zaa nyɛla daabihi a ni kanna ma bi guri o nɛma n chɛni o daa N yiŋ zaa nyɛla daabihi. So di yi niŋ ka m bi bɔhi n daabiligu ka kuli doo yɛli m mi bi bɔhi n tuun baŋsim. Maama ŋuna m paɣa m-bala. Bala fiɛŋ ku yoomi shitɔɣu. N gba ku zaŋ ma ʒili din ni ka mi yaa m paɣa be store. Ka nyin chaŋ hali ya m paɣa be store. Ka nyin doo ŋɔ yaa a ni baŋ ni paɣa maa pun ʒi business ka a labisi a hankali n niŋ o ni ka monitor o business maa din chani shɛm. So di nyɛla o noli yɛn yɛlim n yaɣi store maa ka a labisi o noli maa na ka di lee zaɣ bila. Okay, that's fine. Lala particular topic shɛli ti ni discuss ŋɔ maa, we'll find a day um, ti ni yɛri business aspect yɛtɔɣa pahi di puuni ŋɔ maa ka ti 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 boli maybe di ku lahi nyɛ yinima ka ti educate taba about business because business aspect maa yiŋɔ n kpahimmi ka di ŋmanila kaman Ti ni daami doli bin yinga a ti ku nyɛ ka shɛba niŋdi ŋɔ to din ka sokam zaaha zaŋsim na beni hɛn so a yuli di ŋmanila business aspect maa we have a problem there kamani a ni yɛli provisions ŋɔ a ku tooi kali number of provision store shɛŋa din be Tamale ŋɔ ka a ni tooi ku kpuɣi shitɔɣu pali shɛli ka di ku nyɛla di zaaha provisions provisions ba business nim zooya pam ka niriba naan tooi niŋli ka di ku pa dina. Ka ya ŋɔ nim bi zaŋ bi zaŋsim niŋ di puuni. Din pahi chief a di yɛlila yɛltɔɣa shɛli very very important di gba zaa ha we will get a day ka discuss li zaŋ kpa a ni di yɛli dɔɣim polo ŋɔ maa ti mali binshaɣu ka bi booni ni genotype di nyɛla ʒim yɛltɔɣa di niŋ ka a nyɛ O positive maybe ka paɣa nyɛ O negative niriba ayi maa yi bo taba paɣa maa ku tooi consider puli because eh, lala negative maa di niŋ ka a blood maa chaŋ ti gabi o dini maa ni binyɛra sooja nim maa tuhirili because bi tɛhi ni binshaɣu din kpɛna maa di bi tu ni di bɛ eh, a ʒim maa puuni so din ni bi baŋli maa di yɛn tuhirili mi so niriba pam bo paɣaba ka paɣaba maa bi dɔɣira ka bi chani vihira bee ka zaŋ li ŋmahindi yɛltɔɣa shɛŋa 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 yes ka di paya laa ka di ku nyɛla yaa bi ʒi maa n bi diɛhi taba so a yi yuli hospital current time bi pa malila shɛri shɛli di niŋ ka di nyɛla a nyɛla positive ka a paɣa nyɛ negative shee bi inject o lala shɛrigi maa ka a mini o pili laɣimbu yi laɣim ka o ti kpuɣi puli di o bee nyɛ miscarriage but o yi bi chibi lala shɛrigi maa ka ku kpuɣi puli di bɔra din be ka wula di yɛn saɣimmi so lala binyahari maa pam beni di zooya ka niriba bi mi li and di ku nyɛla lack of ignorance like we don't know and ti mi bi bɔhira so Di yɛn niŋdimi ka a zaŋ li chani ti ŋmahindi yɛtɔɣ shɛŋa. So maybe we'll get a day ka ku ʒini lala yɛtɔɣanim maa gba zuɣu din yɛn chɛ ka ti nina nɛhi kpa yɛtɔɣ shɛŋa ti ni yɛri ŋɔ maa polo. Ti saha maa lan kani chief ni yuni a zaŋ a bali ni nyɛ shɛli zaŋ zaŋ ti. So n yɛtɔɣa ku nyɛmi dundɔŋ ni biɛhigu viɛlim zuɣu ka ʒii ŋɔ maa ʒiini maa. Ti yɛrimi tiri ti pirinim ban be sambani ni ti paɣaba ban be sambani kɔrɔ ti shɛba mali paɣaba ayi paɣaba ata shɛba mali paɣaba anahi nahi so lala bini maa nyɛmi paɣaba maa tooni ni bɛ mini bɛ yɛrimi ni o kulimina ti pahi n-sɔŋ gbubi dundɔŋ o di kuna ti ʒiya ni doo maa kɔŋko gbubi dundɔŋ kamani A ni yɛli ni lala yɛltɔɣa ŋmaa maa o di yɛla yɛltɔɣa shɛli ni dabba kpiri pam gari paɣaba ni yɛn yɛli shɛm mi niriba pam ku saɣi nti so ni tooi suhi Naawuni ni Naawuni deemi o nyɛvuli ka o paɣa nya binshɛɣu din beni a nya o paɣa baŋ wahala shɛli din beni o baŋ o baŋ dundɔŋ maa puuni din beni o ni daa feesiri yɛltɔɣa shɛli o ni ka naagi nimaani shee ka o pun yɛn baŋ ni doo maa ni daa gbubi o ka gbubi bihi maa hmm. zuɣu biili n daa nyɛli of course so ni maa ni shee o pɛn yɛlimi hali n gari doo maa ŋun daa yɛli shɛli hmm. biɛɣu kam tahigu ŋɔ ko nyɛli biɛɣu kam pɛn nyɛla tahigu hmm. ka dabba pam mi bɛni o bi suhuri Naawuni kamani eh, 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 dabba kamani 100 a ku nyɛ kamani niriba ayi bi puuni ni o yɛn ni o paɣa kpimi ka chɛ o kamani ti ni yɛli ni kamani paɣa bɔrimi ni o mini o yidana maa laɣim n di wahala maa bia so ki yɛn dɔɣi ka vuhi din pa shɛli ka yi dɔɣi lala bia maa doo maa lihimiya nambo shɛli bee biɛhi shɛli paɣa maa ni daa zaŋ bi o maa doo maa ŋun bɔrimi ni paɣa maa pa dila nyaɣasim maa a ku lihi binshɛɣu kam zaaha paɣa dirila nyaɣasim gari doo so doo maa pa bɔri ni paɣa maa dila la nyaɣasim maa so doo maa pa yɛn domi ka suhuri Naawuni ni paɣa maa dila nyaɣasim maa viɛnyɛla o konko o ni daa dila wahala shɛli sɔŋ o maa so doo maa ni maligi naagi ka samli maa zaŋ yo ka samli maa zaŋ yo so a ni bi di wahala na a sɔŋ ka doo maa nyɛ zuɣu suŋ bee suhu doo wula ka doo maa yɛn suhi Naawuni ti a naa dim nyaɣisim a nyɛ bi so paɣaba pam tumi bee paɣaba tumi ni bi kpaŋ bi maŋa ka wahala zooi bi biɛhigu puuni gari nyaɣisim dibu ni ku mali shɛli n bala maa. N paai and Afana West. To all the time n yarimi ti ku ʒini program ti yinsi paɣaba zuɣu ni kaman tamda hali gba ni chaŋ n daa pili for fun ŋɔ niŋ baakira Ŋun kam lihiri program ŋɔ bɛ bileemiri ma mi ni n ni ʒini ni m bi pahiri dabba zuɣu ni m pahirila paɣaba zuɣu ni m bi kpaŋ m maŋa. M mi ni pahiri paɣaba zuɣu maa yaa, Naawuni pun namla paɣa ka gahim o. So ka ti mi bi gahim ti maŋa, ka ti mi bi gahim ti maŋ maa mi ka di lan kana ti tabi dabba maa. Dabba maa yi di gahim ti paɣaba maa, ti gba zaa naan baŋ ni jɛrilim ka ti niŋdi maa. So ti naan gahim ti maŋa. So man advice bee n yɛtɔɣa ŋmaa ku tamdila n taba maa zuɣu ni ti bom m mabia m bo nambo zobo ka bo wuntia a yi dan ni zɔri a nambɔɣu a baaya a yi dan ni zɔri Naawuni a baaya a yi dan ni lahi yura ka di nyɛ Naawuni zuɣu a baaya amaa a chaŋ ti bɔri laɣiri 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 a ku yɛn karimi halli n-ti karim n-ti ʒini ka niŋ di wum a maŋ. Saha problem bala. Ok chɛ ka n gba zani kpe ŋɔ ka zaŋ puhiri suŋ tiba ni bɛ ni nyɛ saha tooi kpɛna ka ti zaŋ ʒii ŋɔ maa zaŋ tin ya maa. Ni man pun yɛli ninvuɣ maŋa yuuni li pam domi nam ŋuni n-ku kpɛna ti duu ŋɔ puuni ka ti ti zaŋ ʒii maa zaŋ zaŋ tin ya maa. Di zuɣu ka ninvuɣ yoli yɛtɔɣa ka ti ʒi kpe ŋɔ yɛra. Ti ku yɛrimi din yɛn niŋ ka di niŋ ti zaa sa anfaani ka n ni sa pun yɛli maa, a yi wum ka bɔri ni a nya anfaani shɛli din be din ni maa, din ka a yɛn nya. A mi wummi ka di ku nyɛla yaa n je zaɣila zuɣu m bɔri ni n kuli tuui o mi, din ka a lee nya di puuni. N di pun yɛli a yɛn Mankind Exclusive Wear nima bana n-tabiri sɔŋdi ma n neen yɛra polo ka n niŋdi program maa, so chɛ ka n zaŋ Mankind namba zaŋ zaŋ ti a yi ku boli o. O nyɛla ŋun yɛn zaŋ nɛma maa bo a shee bee ka o wahi o ni be luɣ shɛli polo ka a kana ti deei. Boli Mankind 024 214 1831, 024 214 1831. A boli Mankind, o nyɛla ŋun ni tooi zaŋ nɛma maa kana nti zaŋ ti a. Din lahi pahi nyɛla. Ti kom ŋɔ maa n pun yɛliya kom maa yɛltɔɣa very very important di mali alaafee pam zaŋ ti ninsala ka tiri ningbuna yaa so di niŋmi ka a yi ku bɛ luɣuli kam puuni ka a chaŋ a piriya sala wɔtiya dari loori ka a duhira binshaɣu kam din ku ʒiri wumsim na ningbuna ni a yi nyu active water ŋɔ maa di yɛn activate a body maa n yɛra di yɛn pahila yɛ shɛli viɛnyɛliŋga ka a ni tooi lahi tuɣi tuuni kam a ni tumda di bahi bahindi ni yɛri maa garo zuɣu n ku niŋ important ti ni ku guuri gili ni diri wahala ni ŋɔ ka binshaɣu zuɣu ti paɣaba ŋɔ zuɣu ka ti niŋdi maa di zuɣu a yi di wahala maa ti chaŋ garo maa zuɣu ka problem biɛni marisa ka viɛnyɛliŋga n bala maa di zuɣu a yi bɔrili A yi chaŋ shitɔɣu kam puuni a ni tooi nyɛli amaa di nyɛla nyin bɔri ni a da pam ti kɔhi a chaŋ Trillion Ghana Company Limited Vena ni maŋmaŋ bɛ main depot m-bala maa a ni tooi nya lala tibu drink ŋɔ maa n-dali chaŋ. Kom n-nyɛ li ka bɛ lee niŋ lemon biɛla gabi di puuni ka di tiri yaa din kuli beni m-bala maa. So ni zaŋ kpɛŋ ŋɔ manager namba maa ka n zaŋ li pa Ti yɛn suhiya salo maa ban be kantinsi mini ban be yoma zaasa ka yuuni ti saha shɛli kam. Swimming maa di bi niŋ easy so ti ŋmɛrila kuŋ zaŋdi tiriya. Yi tabiya sɔŋ program maa din ni tooi che ka ti gba zaasa na ku zaŋdi program maa zaŋdi tiriya saha shɛli kam. Di zuɣu che ka m boli namba maa. A ni zaŋ pa ok so di niŋmi ka a yi be luɣili kam. Namba maa nyɛla din pa sikiriin maa zuɣu a ni tooi yuli a ni ku mali tabi sɔŋ shɛm binshaɣu a ni ku yɛn ti ti ka di gba zaaha ni tooi sɔŋna ka ti tiri laiv sitiriim maa and also ka program maa ku paara saha shɛli kam a ni tooi zaŋ niŋ lala namba maa puuni ti bi ŋmaari tira a ni ku bɔri ni a ti ti binshaɣu You can call ideas everything a yɛn tooi call pahi ti yɛltɔɣa shɛli a ni nyɛri binshɛɣu ka di bi chani viɛnyɛliŋga program maa ni a ni nyɛ shɛli ka di niŋ a viɛlim di zaaha you can contribute ni a yi ku lahi malila laɣa piɛliga bindirigu ka a yɛn ti ti for sponsorship drinks moo tatabo everything everything we welcome it din ku beni m bala maa di zuɣu ni zaŋ puhiri suŋ zaŋ ti i voting maa M bɔri ni ti naagi ka ti labi ʒini n-niŋ di short video so you can appeal for help. So din beni m-bala maa ni puhi chief mini Shamsia ni bɛ ni kpɛna duu ŋɔ puuni ka ti zaŋ anfaani din beni zaŋ ti ya ka puhi manager ŋuni n-nyɛ manager Samed Garicom CEO bala nti tabili Mr. Dan ti producer ka zaani kpɛŋ ŋɔ ka niŋ Salamu alaikum.